Chini borok khen tani bangai bo mahai je public toilet rok snajangmani rong kana asu sita pita ngoi thang busu sini sungsa tani chini borok ni area ong ba jungde je man mano sara jung khai tongana rongya thike jung bono naikol tongni rongya kalai naine di busu sini sungsa sutui nok rok si tui sikla gala oro te ing sinai ingke te yang ki thai nok dikiro hai Belai sini sungsa, kita semua public toilet mama nusa sung maintain khai tong maya, sung si orang bermakin nai masong nai sung si orang jaga tong khai nai kebang mana, pani public toilet sih mereka tani maintain sung asu bono hai dono khaimaya sini orang mentality deh kere, sung ba mahai deh asu sini wan semua deh payah kesung ke kahang ke nijek tong mana je mama no kahang ke khai tong mani ro, orang sini ya jatuh jaga no mahai mang sung